yog ntawm lub lab no, lab peb siab nyob tab laj peb xa no. Phooj ywg zoo nkauj tshaj plaws os lawm, ib lub 75 no. Phooj ywg zoo nkauj tshaj, cov tiab no zoo nkauj tshaj, tiab saj kawg. Tej khaub ncaws mas thiaj txawj zoo nkauj. Twb cov tsho thiaj them. Cov nrov ob nab no khwv yam cov nkauj Kaus Lim. Nyob tab laj peb xab na, no yog tab laj peb xab. Ub, tshav ntuj kub lub tsheb dhau. Cov ris no, no qhov paib txhua txhua yam 75 phav. Txij thaum los qhib cov tab laj cov hab ne 75 no ces kuv yeej tsis pais txog cov hab saum tej tab laj peb xab los tab laj center cov hab ntawd ces pais tsis txog li. Tuaj yuav khaub ncaws no vim tias cov khaub ncaws no zoo zoo nkauj heev os. Laj qha pheej yig sis cov khaub ncaws ces cuag li cov ob peb xees. Zoo nkauj tshaj plaws. Lub tsho no 75 phav kij na, zoo nkauj tshaj. 75 phav. Rau qhov tias kuv cov ris ces duav me na, hauv thiaj li mus yuav na. Ub, them xub yom. Ub, zoo nkauj kawg yom. Haib kawg, haib kawg, zoo nkauj kawg ces ho nyuam no. Plaub hau ntxhov poog. No yog 150,000. 150,000 no lawv zoo nkauj kawg, lawv cog mus nkaus li plaub tsib xees lawm. Cog mus nkaus xab meem thaum ib li no tsheej lab lawm. Tsis muaj nyiaj yuav cov khaub ncaws kis ces yuav cov zoo no na. Tab sis cov no los yeej zoo nkauj heev na. Cov khaub ncaws no mas thaum ib mas kim heev yom, ib lub tsho, lub tsho ib yam no yom, lub tsho hauv qab lub tsho no ntshe twb ob xees tawm peb xees yom. Tab sis nim no lawv muaj hab 75 no kuj haib. Ub, hnav lub no rau los kuj them thiab mas. Hnav no rau los kuj ok thiab ne. Yog. Xav yuav cov npla ib yam cov ntawd kuv xaj online los ntawd xaj thiaj li zoo nkauj thiab. Cov lawv tsis muaj npog tab laj li, npog online na. Ces kuv yuav tim ciab txis luaj cov nkawd nplaum tsis ntev ntev sab saud lawm ntshe kuv rov yuav luaj txog. Kuv ces mam xaj cov kuv nplaum kuv nyiam cov ntawd. Lub xeem lub, lub xeem lub es kuv tsis tau siv li. Nyob zoo na, lawv noj qaub qub ntas tso, yog them koj cov koj pais ho, koj tsis hnav. Kuv lub tsho los koj lub? Xav tias kuv lub. Xav tias lwm zaus tso lub hab ntawm nyob ntawd lwm zaus ntshe tseem muaj cov qhov ncauj los tshiab yog. Noj qaub. Cov qaub hnub ib yuav na, hnub hmo ib yuav yog. Mos mos heev. Cov qaub qub ntas no mos mos. Thaum wb los twb coj ob los. Coj tuaj no, puv nkaus thiab los lawv kav rau puv. Ua tsev no tag ces kuv los ntawm no na. 78 phav lawm. Tam sim no ces tsis muaj nyiaj yuav cov khaub ncaws kim kim hnav, ces yuav cov khaub ncaws li no hnav xwb, tab sis cov khaub ncaws no los yog cov khaub ncaws zoo hnav. Ces no ua xuv ua ris thiab, ua lub ris no thiab, lub ris no thiab lub tsho no. Taub hau ntxhov, taub hau hu hu. Khaws kuv cov khaub ncaws tso. Ces yog cov khaub ncaws kuv xaws, kuv yuav los tsom cov khaub ncaws rau nej saib na. Kuv ob size los kuv hnav laib thiab. Khaub ncaws koj tub xwb cov no. Size no lub no es. Size 30. Cov no khaub ncaws me nyuam tub. Size no ces kuv yuav siv size no yog khaub ncaws txiv neej, size no yog size 32 ntag, size 30 tsis yog 32. Tseem tho hnab tsho no, tho hnab tsho siv ib pliag tho, tseem tho hnab tsho siv tau ib khaws. Khaub ncaws txiv neej cov no yog kuv xaws os, cov khaub ncaws no yog cov kuv xaws. Tso paj ntaub, cov paj ntaub zoo nkauj kawg no. Paj ntaub cog ci. Li tom tej laib nyiaj no, mam rov qab mus yuav khaub ncaws pheej yig dua. Khaub ncaws pheej yig ib ce 75 tab sis tsis muaj nyiaj ib hlis yuav ib zaug na, pais ib zaug no ces yuav lawm ib ce xwb. Pais ib zaug tab laj yuav lawm ib ce khaub ncaws size no size loj loj size 40. Paj ntaub tshiab tiag lawm. Cov no yog ua rau lub qhab xwb na, tab sis tau lawm. Tshuav tho hnab tsho cov ris ces ris dub no, muab me me saib. Ris dub no, ris dub kiag no xwb na, ris dub no xwb. Lub tsho zoo nkauj tiag. Ub, no tshiab rau yus ntsej muag tshiab tiag. Kuv xaws khaub ncaws Hmoob tab sis mas cov nyuab kuv ua tsis tau laib na, kuv ua laib cov dog dig, cov yooj yim, cov nyuab ces tseem tsis tau keej tau mus kawm thiab, ces tsis muaj nyiaj mus kawm ces lam ua cov kuv ua laib no ntej na. Ok, lub hav no yog kuv lub tshuab na, kuv lub tshuab kuv tseem xaws ib co. Cov kuv xaws no ces ub nyuab tiag tiag cov khaub ncaws no na. Cov khaub ncaws no ces nyuab kawg nkaus na. Vim tias siv tus ntaub no thiab tus ntaub dawb los sib tshooj ces ua ces nyuab tiag tiag. Ua tsis tau laib, tseem rho paj ntaub los rau. No khaub ncaws me nyuam ntxhais. Cov tes tsho zoo no. Cov tes tsho ces muab xaws cuag no. Nws xaws nyuab heev no cov ntaub no na. Vim tias zoo ntshai tsam koob dav nws muaj cov ci no, daim no khaub khaub seeb no. Ces mam looj daim no ntxiv thiab nws tsis ua li pes kaus. Muab daim xaws ke ces muaj ntsis nyuab. Cov khaub ncaws dai tim no los yog kuv xaws thiab. Cov dai tim no yog kuv xaws thiab os. Lub puag nram no los kuj yog kuv xaws, lub nyob nram tus puag nram no los yog kuv xaws thiab. Ces lub tsev xaws khaub ncaws kuj paj mas no. Pem no yog kuv cov kaus mom khaub ncaws ntau tiag tiag. Thaj tsev ces swb zawv. Lub mas koj paub tias lub no kuv lub tshuab qub, ho lub no kuv lub tshiab os, kuv ob lub a. Es ib yam lub no, lub no nws yog lub qub, kuv twb yuav puag xyoo 2021 os, 22 lub no. Tuaj xaws mas. Xaws laib mas. Ho lub pem no kuv tus nyab lub, lub pem no yeej tseem xaws laib thiab, tab sis lub pem no ces nws ib yam nws zaws zaws, ib yam nws tus hniav los kuj zaws zaws khaub ncaws xwb, tab sis pem no xaws laib thiab.